Your Excellency, Doctor President, today I have great honor to hand over to Your Excellency, Doctor President, the letters of credence by which ព្រះបាទសម្ដេចព្រះបរមនាថនរោត្តមសីហមុនី King of Cambodia, has appointed me as Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the Kingdom of Cambodia to the Democratic Republic of Timor-Leste, as well as the recall of letters of my predecessor. Ohin, aprezentasaun kredensiál husi embaixadór Kamboja ninian mai Timor-Leste, i atu dehan katak embaixadór Chhun Souvannarith ne'e, atu konta ba mai karik nia mak primeiru embaixadór sei rezidénsia iha Dili. Sira-nia embaixada sira foin estabelese fulan hirak liubá, ne'ebé komesa agora ba oin sira sei halo sira-nia misaun diplomátiku ho rezidénsia iha Dili. Uluk sira akredita husi Jakarta mai Timor-Leste, mas agora desde sira estabelese ona, entaun embaixadór Chhun ohin ne'e sai hanesan embaixadór primeiru ne'ebé mak sei rezidénsia iha Dili. Pontus ne'ebé mak ohin ko'alia ho Sua Exelénsia Señór Prezidente, Señór Prezidente hato'o benvindu ba nia i parabéns tanba simu ona kargu hanesan embaixadór Kamboja nian mai Timor-Leste, i hato'o ita-nia apresiasaun no mós agradesimentu ba suporta tomak ne'ebé mak governu Kamboja fó mai Timor-Leste durante ne'e, i espesialmente sira-nia suporta ne'ebé mak forte tebetebes ba ita-nia adezaun ba ASEAN. I embaixadór mós hato'o agradesimentu tanba simu ona nia hanesan embaixadór Kamboja nian mai Timor-Leste, i nia promete para atu kontinua haforsa relasaun bilaterál ne'ebé mak Kamboja ho Timor-Leste iha i haree tan área kooperasaun sira ne'ebé mak país rua ne'e bele halo ba benefísiu mútuu Kamboja ho Timor-Leste nian. Ikusliu mós ko'alia mós uitoan kona-ba programa preparasaun ba vizita eis-Primeiru-Ministru Samdech Hun Sen, i ne'ebé mai agora ne'e, iha dia 7 to'o dia 9 de maio ne'e, hanesan Prezidente Senadu Kamboja ninian. Ida-ne'e mak ohin ami ko'alia hela. Ita foka liu ba kooperasaun bilaterál ne'ebé mak neste momentu ita iha, no mós rejionál ninian, ne'ebé mak durante ne'e mós ita hetan husi Kamboja, liuliu ba ita-nia esforsu atu tama ba ASEAN. Kamboja kontinua aposta sira-nia suporta, apoiu ba Timor-Leste sein rezerva, i sira mós foin lalais ne'e hato'o tan sira-ninia, ou reitera sira-ninia pozisaun ida-ne'e, através de halo emisaun ba karta ba Primeiru-Ministru Malázia nian atu fó-hatene katak Kamboja kontinua suporta i husu mós kolega sira, membrus países ASEAN nian atu bele suporta mós Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN.